happy Sabbath mambinde njane karongo chiko kwaligania omanjo muligelia station yetu ya Ndizi TV. Karibu eno tunya toko sanga mo kera litukolia chuma mosi ko chakra saa moja chama binora beko kotonyora gaga to baisa ko chenkia etoko chiko wa to koligere ligoro Y'Elesson to abere to koligere kurumaga yare ko kwanira mangana manenenga o chandekana Yesu Kristo na boni ngare to ko chiko kwanira ngari liberera linene mono Y'Elesson yengo chiro ko to eresa mangana mange to manyangana ki na kia nyare kan tabantu banyasaye bagetera matemo makongu ayundu to wetera to akule mioyo ato eresa to tebinga na kito gwenta ko gendra ni sabaliga ndeti ko enda tambe ndete kwari kanya bagentore na barwa abariswa mintu to kusanga na barwa matukonsi ende tunyale tuko bago teba malietabo abaris karibu Marieta nempito gutu kosa tukane kwanza na bakwanira wa Kristo mbiyamore na abantu bansi mbiyamore karibu abanjwa na bakwanira mbiyamore nchense de kionchonga kurikansa yekiendege SDA Church Kyoga District South Kenya Conference karibu ndogenderere na konyora mangana ya wetera Ndizi TV News Digital au Facebook na Ndizi TV News asense moya YouTube. Amoni karibu onyare gogo to eres onyare gogo saba pero wasabire tunya to to sabe tatanya sayo mochikale tuachira asura sona mambia bia mono manena sinjo wanchani wao kama tuma Kristo kwa sinjo ito lesen tuchikwegera kulwa samarika machenu manena tuasabiro bo marayo ito moiko aturae inde mategarali no morigereri ito karaba kurigereria tensia sobwa moturi bakirite yao tuasabira Kristo moturi ito amen amen ana ngotore kurigereria igoro yeliberera ligoro mono Y'Elesson yutangulisi yana bego kwana igo mulisi na bogo toira turuto nya komanyanga ase Y'Elesson ya rero yego kwana igo yeliberera ligoro mono na inde tuabe to gokwana kurumage ganga igo turase amatemwa amari Yesu Kristo ose to gwetera amatemwa ari Kristo munyana aheterete igo rende nga nonye ntoko babuna Kristo ikigera Kristo munyene na aheteta amatemwa manene mono ekigera ringi Nyasaye na indaka yabwa lakini ga buguriti kini kyemwanya bantu na ino to soma ngaka bomuso agekeya wetani muso igo na babete buna tole lakini akabua na intu wono yakwana na naitwa matemwa yo kira gutuchira nigwe nete to yabwe lakini wetera so umu ikunya sai neka tu abera babui igo to kumubeka Kristo kwa bomo buya igurage so musaraba igorende asiri ngandi tukulia rero yarigo kurwa kibungo cyumutu cyarigo kwana kurwa zigetabu kya Isaya 53 ikifungo kya 10 igo yarigo kwana kuri no monene niga anchete komokobora akamokobora akabamwa omurweire ke usigo kwana kyari ngingo omurweire lakini ndochinga tali abeto omurweire kolenda asing agachandika gesongya kwana nga agachandika nyekero arabo olulase obugima bwaye bobeke mwanzo ekigera rweto obugima bwaye kabeke mwanzo nyerinde naryo ararore urwiburu rwaye nabe moyo amatuka mange owanja kwa Nyasaye gokoreke wetirase amagokaye igabi gukwanirwa Yesu Kristo buna rweto bugima bwaye agakoborwa gotu nale gukwana ngokoborwa ligana bali akongera abange ngokoborwa ngendoki lakini akarato konyora Kristo enjireri ale gochwatwa nemekarichi yabwate chingobyo gose chi bintu byakora tukibosi bigo simure nyama njye yari wakubya ngusenya makuru ase biga chindobyo yari sinya makuru ase mu biro Kristo na yari wo chandu kolia na kokoro koborwa igaga koborwa ase nyinjo ya ebibi bito inyura ngeke tu amochete nigo tu atane tukuru ase Nyasaye Saitani akaire nseye agatubeko busumba kuri Kristo keragocha igagocha ndu ase nyinjo ito igaga koborwa na Nyasaye okwana ngaki okuburukuri kwa Yesu Kristo nigo kwagerete
agakwa elinde gwetera so gukukwaye abangi baunchuke elinde baragenda so guti wakale na kale igo kuchimate gukwana yari ngatso umuntu yomo orikorrekana oringi negitangutamu usino bwabo bonge ngaki ekarabo tu abwate mechando usiri bidari nerigo chabone mechanda asale kwanyoranga igako mochiko urusio moyo asinya sai uburinga nyasa oyongo saba ndochi moyo yari nandi nchibono ngo nyore mechande menene iga ibaganga to tuora molemba asinya sai akirendinga erena amate nyasa na korte moyo tari ngana tamanye akamenya nyasa moyo yari mainda katoro o evidenge libivenga ki nyasa kale moyo nkiato igo nkonyera lakini nga ekero to konyona liberera talibera bona lia umwana ukoyinya gitari gosoje kwerinya gitari ari wariwe korendere liberera lia matemo lia mu Kristo agotochera amarwaire akirenge njo nigo to konyora nga gwethera ase liberererio lile linene mono nigo ligo tosibia tochena lindi to kwenda kwa bana banyasara. Amen. Morisa tuerese igoro ya utangulizi unaye na kikwanyolete na kikero kwari wetera ngikwanyolte kurwara. Yo egitabu ike Isaya nonye toire kebungo kiaye gikumi. Isaya 50 ngima. Ego kwanere ya Yesu Kristo chitaka iburwa senseye. Agekeya ase chinjera chionsi. Akabo moigweri. Akanyora emechande menene na wetera aso guchandika kwaye tonyora obugima bwa kare na kare bona ase gitabu gike gotworo kinga asa bonsi pi bakuruku mwanya bantu na Yesu abete mwanya bantu buna turi nere bwika oetete ase emechande menene getonkendi gyonsi getana gwita kokorigeria ase ebitabo bikobwatia norore emechando ya Yesu Puna yaringe menene kwetani emechande yonsi mwanya bantanyorire. Mataya 22 kabungo kieke 45 kuike 54 Mariko 15 Oligire nere kemungo kie 32 kuike 39 na Luke 23 ekabungo kie 44 kuike 49 Yohana 19 ikabungo kie 25 kuike 35 byonsi bikworo kigure emechando Yesu anyorete na mono ekararinga ase omusaraba Calvary. Ekeratara ase omusaraba Calvary nkorerare ng'o monene omobere nabo omoika nabo otagete nkwe erinde ntori gese gokia manyabantu korenda omobere n'obwoba bwangire onyengwanje nange ekombe iki kiangitira korende tayo gwanja kwane okwao okoreke bona ase ifunga ebyo okorigeringa kero yaigetenga ku Kristo akorwa obugima bwaye bunike ngwanzo bona ari twatenge kera arure obugima bwaye bunike ngwanzo gyokugora abantu kurwa ase ebibi narore abana baye abange bakorukuru iro ruwaye n'obugima mbo menteke Kocha kerensa ya gatano ali mu gwikensa ya kianda yo yaringe gisa y'umusunte umusunto manene nera akaliro manene no manene na kigwantigire naenda agateba obugima bwana nabutigire aso omoiko nayo bekira asuri akamanya gutwekamo agateba yaerire abantu bari ngo baichanite egeko gerenga kieye y'umusunto manene karo Yesu agukwa pura liria kwiga ense gatitira ense gatengecha pono gukurigeria se Biblia yiga egento nkerekamo kiabeta ase bari bari ngo puno musigari orenge ase egati y'abantu bari abatamu manene bwa basigari ekararigeria agatebe keno uyu n'umwana wa Nyasaye karo Yesu akwa uyu no murumi otarengo otamaite Nyasaye lakini ekararo ebintu byonsi byetana na Kristo bunakwa agatebe keno uyu n'umwana wa Nyasaye na muntu bantu mbali bana gukwaso obugama bwabo musunto cya sense nase Kristo bweka nkiyekogera diria kobolyo manenge gakombe gikengetere omonene yawo mbetie osemeri nkwa beto lakini abantu abange kero bagwetere seme cyando manana bagocha nando bayingana yo gosemeri yereta ayetwe
Bono omosombo Nyasaye Paulo ase Abakorinto ya kabiri isano ekifungo kia 21 egoteba iga era agakoru koba ebibe erinde intwe ime yaye tokoru koba oboronge bwa Nyasaye ase enchera ende ng'a agakoru koba intwe abanyabibe agakoru koba ebibe taiyo akorete ebibe akabogoria obogima bwaitu bwa ebibe bokaba obwaye nabwairete ase omosaraba akabobeka bogakwa ekera aboka obogima bori bwayo obochenu agatoa tokarukwa oboronge bwa Nyasaye igo nero oetete ase omorero omonene nokoremereri kore okonene korende ase obogima bwaye igo amagaramete omonene Nyasaye ekende naroche nkeri ng'a nero omotang'ani kobua amakweri onde tai nono oyo mobwete amakweri tatigere naende nero omotang'ani koboka korwa ase amakweri goetera ase okobua kwa omonene bono ogoku kwaye okoboka kwaye gwatoire obogima bori bwa kare na kare naende gokorigereria nase engencho erwete kogaramera rikera ring'ana rikorwa ase omonwa o Nyasaye ere aro goteba ogwancha gwa tata gokoreke nase omorero oyo omonene bwogokwa amakweri aria akare na kare ase eng'encho yao na eyane nere bweka oetete ase omorero omonene mono kobua abande ekende ekero okorigeria ase egetabu gia okomanuka 3 ochakere ekebungo kia 22 iagoteba ng'a igo nteneine gesieri ngotura kora igore ninso ime ntori amo naye na inche ntonywa amo naye na oyo oraba omobui buna na inche nabete omobui otorierera ng'a obogima bwa kare na kare nobwaye igo gwetera ase enchera ya emechando emenene akaba omobui erinde egere obobui bwaye bonyara gokoruka obobui bwane nobwao kicha kotoramba obogima bwaitu epati ya Sunday ige karibu kwana mang'ana goteba ng'a Abraham kare ase emechando Abraham nera kia gotoka ase emechando maite abana bwa bagaka bari gokwegena Abraham the father of twaringe gotera ng'a father Abraham nero rengo tatu ito gokwegena nera kumbe ritirete amatemo aya iga abanto nabange betirete amatemo aya lakini egento gegochigia isana muri sinjira njira nyorire lesson nekio Yesu gwiko munyena detenga tigo wanje watata kokorekane abantu abangonya ndito gotige kunango ebintu ebigo wenda buya asinge nchuchinga kishinge gara matemo agotonyora togochitua sirio mwerekeo twa karibu muri story ase igoro ya Sunday Y'Elesson yene kigari kwanera matemo ya Abraham ase nambeyo agotera nkore kwanira abo na maene ng'a abana nkoratera bari ng'aki tiga Father Abraham nari kore bagotera ng'aki chinko ntobwate yabatera ng'a omorero ntobwate ng'aiye ng'ondie togochikoje abana nkoratera bari bagotera kunande rende ase chikanisa chiaitu naenda maene aba omwana Isaka akoboria Ibrahim ng'aki amaene omorero ntobwate chinko ntobwate ng'aiye ng'ondie iga yari gukwana nga Ibrahim urasogotemo na maene nga amatuka yonsi Ibrahim oberi miaka emenge atabwa chogosemeri lakini nga yasango mutebya linga ki ningo korobegesa kweketene akuminga ki wona kyara kore mbegesa kweketene na indi mwana tingore timwati so Ibrahim agaso asogotemo kotene ekera aye Isaka otokire obero mumura akara gosoma se Genesis ya 22 mochaka ne 22 akara gosoma oye soma gotira na bego kwana ngaki Isaka ekerawo akoruza agotinya sako tebi Ibrahim amuruke mwanzo Isaka akora gadingiri mura linene imyaka 22 iga ebo marikare gokwana ngaki ekera nyasa abange atebeti Ibrahim achikuburuke mwanzo Ibrahim agotebi Isaka atijinko Isaka nene bwate tijinko Bueno, bakaimuka n'abasomba bakaimuka kugenda ochikumuruke mwanzo nekera baikaria Ibrahim wese nginja amanyete nga Isaka ochikuruke mwanzo bakaika bakatiga abakori emirimo njira bakagenda kuchima akabatenga bikatora agenda gusaba ngocha turi
ekerbaga ndaria na maene nga Isaka kanywanero Isaka kaburi chinko na Isaka kaburi chinko bakagendegeka ali bako chikumulera Nyasaye ma ebibiti kukwana ngaki kemina nonki abete kati ya Isaka namo na Isaka agabete omwororo na Ibrahim akamusiba chingoli akamubeka mathababu paka akaemukia umuyo iguru ata itakore duki amonaje bono ga lingana ndira ali engiringi njungaki enga umumureka agakwana akamenya goteba ngaki narorire noroji narorire okwigena kwao ekiriki ngo gosemeria kwa nesana yani ngano koranga ekremax ngakinya ye Ibrahimu obo buibo gacha liria mukyo muyo kona chegendo kieke kona cho mwana ye bwe komo muhima na Nyasaye na bakomutenga ki mwana ibe komo muhima na elenda gitumurwe ekimwazo so no gotemwo konene libera lia ringiri nene mono asi Ibrahimu koru mwana ye bwe kike mwazo weka akanya koba okubwa ekerate metenga weka muri kigera Nyasaye mungete eleze ni bona ngaki gotoeresa indu bona buna mwanya bando na kiura akoro manyerio giria Nyasaye kero liwo gotebi okore igintu na kiura akore omanya bona tutera no mo no Nyasaye okorangeiri ochiko kore emirimo yaye kose atagete omokorere bunera atagete na kiura akoro manye inganya sa elio giria Nyasaye litagete nkore aiga ndugwele ndikoma ndu yani ngosa matoro marikali ko chumuino tediko ya ito komanyanga inki Nyasaye agokora na ndingi Saitani agokora induno kwege na Kristo lito semereti ekera mathemu agotuchira etogwete gutenda boronge na kumusoki Saitani lakini unya gotakuringo yo Saitani ogontemo yo Nyasaye agondema igora asire kali na kali egendo yo ko tobekere bosinga kino como semere Kristo aso musabe kegera ntobwate gwetera aso gusaba tugende gutwara obubwi na asama te mwato ko yanyora tobeka aso gusaba no gusaba uko igo gotoretera obubwi ngori gotoretera obusuko igore ninga bosio igo marika go kwana ngosa madrevu ko igo chimoino ase paula go kwana ngaki obubisi obonge ntojo korukire una Nyasaye monyene naje gotote yo obubisi obo marisi no watekenda komentera eleseni ya anare go kwana iga Abraham akarangeru na Nyasaye naenda akaenda gwetera senjere yo kwigena karua sabantu ba mino nense ya onkoire asenso tamanyiti hogo iko amatemo akamuchira ogatemo gotangania enchari kaba akaenda asense ya Misiri kaiko akangainereria Sara ni garo omenyakieni akamanya goteyo Sara aye Sarai wabantu bali baisa kumanyanga mukanure igo bakungita ayote muswati ominto akangainereria igo wagwite Nyasaye bweka akamuturi kurwa semechande eria kabiri naende bako babuna Nyasaye matetinga ningo kore kobegesa kere kenene na mulirite iranga gwethere Sara ari goja komumwana pagaikana Sara akamayebereria akamatenga sbaminta Abraham na gotire onye kware ko iromo kori emirimo yona bamukao mwara konyorera umwana agategerera eriogiria mukaye buna Adamu ategererete eriogiria awa akagwa samatemba kanyora umwana utari ngumurubirio Nyasaye Nyasaye narigerete nende komotokonyera eria gatatu Nyasaye kamumira umurierere iranga nkonyo abari umwana kurwa Sara nde bakagenda asensende bakanyomuruti uko kwa Abimeleki naenda akangaineringa Sara musubati umwabo Abimeleki gatagete konyuko ira Sara abuno murugioye Nyasaye akamukani tubase gokuno murugioyo iga ngokwore aya monsi na matemo amojirita akagwa bona Nyasaye natageta arenga Abraham ukinira so kwigena egeko enere ise yabantu bo kwigena ase gitabu iki kyomo cyakane 22 Nyasaye ne yarokoreto gotema sa Abraham bweka umutebi Abraham kumgo kekeri tangani tena onda omanene ne ryogiriria Nyasaye Abraham nabari gwit nabamaite Nyasaye buna gukwa na rituka asiri tukuna ari gukwa na manere imokyo omwana oyo omubwiko momai mabwanjete omwire segetunu kya moria omurweka ngwanzo ngokwana Nyasaye bweka igona igwetirio generia Nyasaye bona Abraham anya gwetana na gusini achache nchie birengere ya Nyasaye tayo chenje akaimuka
osabire no mwana akana chekina bweka ngabona rero tingotebisara nsa komatebe na bamatemo yaranyirie yakwaro kuruma yobero kunyiria agaimukia omwana Isaka bakaenda n'abasomba baye bagwikansi yigetunukeri kia Maria agatebia abasomba ng'a inubera inche nomomura ntogenda tochikurwika ng'wanso akamanya ng'aba bagocha asari bakobogotemwa ekera ikaigoraria agatwara ekerengereria ekemo igoranga abaibirania 11 kebungo kiege 19 akamanya kutwara ebirengereria ebibomo ng'a Nyasaye oyo ontebi ng'a tigandu omwana oyo bunike ng'wanso naende ere Nyasaye obwate okubogokobokia somango kebungo kiege 19 yagoteba ng'a akarangeria ng'a Nyasaye nanyare komobokia korwa ase abakure ase aywo akamorwa ase aywo akamonyora agwo buna omogwekano ase okwegena Isaka agaseni Yakobo anachire nsiri tokora agwo ari ase ekefungo ekio Aburahamu igaikete ase ebirengereri ng'a aye omwana ona Isaka naye Nyasaye atebete nkorweke ng'wanso naende Nyasaye oyo naye arierete ira ng'a naye orachi koba egesaku ekenene goetera ase ore nao ndanyora abanto abange nabwate okobua gogokobokia ase eng'encho ogosemeri kwenga nabwate okobua ogokobokia gokobokia omwana wa Isaka aka Isaka ogosemeria na Isaka akaba omwororo akaise obwororo akamoenga kenyororo akamosiba chingori akamobeka ase amadhabahu bona ase ekera amobegete igora omwana namoborete ritang'ani ng'a tata omorero ntobwate chinko ntobwate kai eng'ondi ere ase egitabu keria omochakano 22 kemugu kia 5 na 3 ng'a Aburahamu akamate ng'a omonene narue kogocha maate yokonyoa Nyasaye ekero arorire okwegena kwa Aburahamu akomate ng'a bona Aburahamu namanyire ng'a nomwegenu ore okwegena kwao nogwekene tobase korambora oito omwana owu somange kemugo kiege 12 buna omonene agokwanera Aburahamu ase egitabu eki kia omochakano 22 kemugo kiege 12 yego ekworokia igoro okwegena kwa Aburahamu keri Nyasaye arenge komatema arore ng'a giaikeranire na Aburahamu agaikerania okwegena kwaye somango 12 Ibrahimu akaimukia maisa aye igoro akaimukia maiso aye akarora magega aye eng'ondi 12 omomalaika oria abono china reyo omomalaika oria akamotebia turamborera omwana ogo okoboko kwao gose twamokorera eng'ana rinde rionsi bono namanyire ng'a nomoirogete Nyasaye naende narorire ng'a tondiretie omwana omo moima Morisia riswari ndire ngobori rio ronya no mwancho murigereria arabori korusko wali igo emineti ngaki abana mbaroro bo mwando wapo abana mbaroro bo mwando na abana mbaroro bataba bo mwando gyagaragaro sara boru omwana egeke tambe agateba nyori omororeri oyo no mwana oyo asinge atarenge bo mwando finally ntoroche sara gagocha gagateba nanaki omwana oyo ntomo tagetiga abalisi bona ndete mochangi gabugende kimotebe naki abana mbaroro konyora banyorire outside wed rock abana bungo chibale babo bo mwana gose naba muri omwanjo murigereria arigereti maybe riswa lile lyakwe bori gari ile lyango ono ase okwegena bono tokwegera nabo togoteba twensi n'abanyamwando lakini chinga kichiri chia Abrahamu nabo togosoma ng'a amaene barabomba abwate enchera ng'aki omwana ogo omonyamwando ogotigera omwando wekera kero kwagotire nabo komotigera ng'aki oyo no naye natigera omwando oyo omwana kolekana goikange kero kendo kogokonya ase obwate obokongu
inga abagaka bali bakare mba wate ngenje yunga omwana bo mwando na akorete nario nane bono yare ko bo omwana oria oyibolitaye bikomenyene Mwaji mulisi kijana kiwiki. Umenya mwando no muntu ukwire ibintu byaise. Ewa, okoine byozie nibo yaise ne yaye. No yobweke nibe yachigete nyasariete ira Isaka. Tachigete nga Ismail. Omwana urukurwa asenda ya Sara. Nakekara kurukumenya mwando. Naintwe bantu bande bonsipi Yesu togolire twensipi lakini abatamoita biti Yesu Kristo buno omotori obo bene mbakorukwa baya mwando omenya mwando no muntu oraire nibo yaise naintwe bari twamoire Yesu buno motori ito bene igotogoja koira omwando o Yesu Kristo ekende imanya gukuriro onye na sama tukaya itarero ekero mugaka gukigutimuka nabwatu mwana agatebi ngaye ebintu akogabira abana bayo materia yo kwireke nayo ireke ebintu biri byaise bakoira abakorukwa abanyamwando okonya omwana uri mu biteko mwakende igo yiteko mu rugo abanyamwando umunyamwando yo kwire ebintu byaise umwana kwire ebintu byaise nabara abenyaruka ngoga na tore short break kidogo alafu tukitoka endelea na lesson ya Monday ngo mwanjo muligeria endelea kutuligeria sensemo ya YouTube ariye korokoli Ndizi TV News yogotonyororo live right and direct endera kuturigere na Facebook Ndizi TV digital nogotonyora abantu abanyobanya site tukire short break kidogo ngande ngwire na tori Omurigeria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe College ya Tenacious Harbor niyo iguritimira nko yaye guciye se bari batagite kugera ububweni ya bwo gutumika imetegeke gusi aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo nkosomia bare chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Eyuko manyamange kubwatikana n'obukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongo lya kabire gosoba krisime ase namba enotibire isate enoti sano na ibire naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook nigo kubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal nigere certified na ISO kubwatekana nobonye bwito bwige kigetambe asense mu yebintu byugo tumikistima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings, snake lights, chandelier lights, downlighter, security lights na motion sensor lights. Boigo ntubwate assorted garden lights, conduits, fitting sockets, industrial sockets na insulator switches. Neji socket chechingencho chonsi. Boigo ntubwate chi ceiling fitting, chi cable au, meter boxes, switch boxes, chi fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers na lamp holders. Boigo ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechi semuchi yetanaine.
Nabugu tutarira ime yomo chokisi asamagacho a old Sansora building angenegete sini kanene gichigari goso to akirisimi ase namba enoti sano na ibere yemo inye marakabire enoti sano nemo gose enoti sano na ibere inye noti isano nemo isano na isato enoti eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Engaki yobochori twaganyete ya verire ange nyamira na intwe ntorigo tigara maiga no voine waito ko bachora abarai abaya bamaite buna oborai bwe county bore bari bayeringoriri na kumanya ase obore mabore ase kirego ky'obugabana gavana Amos Nyaribo amo n'omukonyo ye Dr. James Gesami abo barenze yobomo bwa Azimio la Umoja bwetera ekiyama ky'omugusi UPA nabo bayitabirwe n'abantu bonse. Amos ito Rara Musa choito Rara Asiae. Tunapea kila mwanafunzi 8,000 anunue sanduku, anunue blanketi. Komende miaka 5 ulitaba na ina ngana ulikoleta kendi kionzi. Hii tutokuwa experience kia yoko wala televi ntogaika toimbuwa magimaino. Twensi tigatwe soki ase ovumo chitariki kianda omutinyo 5 na 3 kubakira ekura Governor Amos Nyaribo amo n'omukonyo ye Dr. James Gesami bachego toroseria e county yaito. Nyaribo no mugambe ikemanyerero kia UPA ne pigipigi. UPA kazi ya haki. Electricals and electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chokisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti 52 eyemo 5 enoti marakabere kianda 53 ibere 52 gose enoti 52 eyemo 53 isanonemo enoti 52 inye isanonemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Amarieta Steve Arika nkobole kirokyo wa msia ase wodi ebeno ase pati korwa UPA kose pupa arama yani ne pigipigi abantu baito baibeno nkobasaba tariki 9 mwezi wa 8 munga kerechikura monge chinguru mbasabere ebinto njegwe kwa manyene nime tegwe sabera tatiga monge chinguru egere nainu mbasabere tokole togenderere nibiga konyango kole bike lakini bone kerena chorirwe na bonko y'ubuchinguru kiri cyo gusabira abande elietari ane na litangaine Steve Arika igorari ninti nambeyemo nane nko basamu mbeke nambeyemo egere nchake kubakorera amagendero wikaibeno nandebe nambeyemo mumanyite tindi muoro asegasi nabatokoboli nainwe ebi balimu wate birenga libya na mugwate tochamo tobwaterane egere engaki yegoika manifesto mubwate tubikirane yanamo egere Yesu kigo kimutwe.
soa asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Ndizi TV obwansu vomugusi. Tuiranira sembeo Y'Elesson yabonige kari morero isoli ninde lyonsi ubwata tuboli kwetera Ndizi TV YouTube channel na Ndizi TV digital ensemo ya Facebook. Ndizi TV digital ensemo ya Facebook, Ndizi TV news ensemo ya YouTube. Igonda getetori gereria ensemo ya Monday igaragate banga Israeli nyabigoti byumo abana Israeli no barenge mitwe byume kyagara musaga kote asengo musana kubarinda kubara bakabaika sense ya Kanani kero bawe kanande bajikora asasi meme wekano baikanjera baratiga bakanande nyasa ogechubwa mona barobu karibu muri senyo gugutwira asensemo ya Monday atotebinga aba Israeli abaigana kinande baro kolenkire. Y'Elesson yetu ya Jumatatu igukwana regore y'Abayisraeli abanyabigoti bikongu asenjirindenga igo bari gutayaya kurwase obye bwa Nyasaye. Ase gitabu kia Isaya 54 ikumugokie kia gatano Nyasaye agotebia Abayisraeli nga Nyasao mutungi onero musachu. Jeremia 3 ikumugokie 14 Nyasaye batebinwa abantu motari abege noira na gucha asende nchenincho musacho ino. Na ase gitabu kia Hosea 2 ikumugokie 19 oike 20 egatanga igona abarierete boko kwetera asubwanchani ocha asende nche buna Nyasaye ino. Igo Nyasaye akweruko musacha bwe kanisa yaye. Ne kanisa yaruko mukungu. Pono ga ese gitabu ikeiga amarika ita manene igakurwa ese gitabu gi Hosea. Nyasaye agotebia Hosea iga. Hosea abantu bane bataya agirikurwa asende. Gendo riyo mukungu mutaya yo munyome onyora abana bo butaya. Igo Hosea igamutenenera Nyasaye na Abayisraeli bari bagutayaya batenene n'umukungu omutaya yukuru kugoma. Hosea agachia kanyoma goma komo musubati aruseti ase obutayaye bakanyora abana bo butayaye. Y'Elesson Nyasaye ataite korokia Abayisraeli ringa ki mwatamire kurwa asende lakini anko bancha goma kago tamogenda asaba sacha bande na indi Nyasaye otebia Hosea ngagenda umurigie puno manene Nyasaye kurigia abantu bae ngano tugutama kurwa asare. Iga Abayisraeli abaiga batubwikaine intwe tugutama kurwa sobusibwa Nyasaye nintu tubwe nintwe bari Nyasaye kurigia gwetera asobwanjani bwaye. Y'Elesson yeite gende gutworokerera inkeringa Nyasaye bubwanjani asenga kintambe gutwatamire kurwa asare obwanjani bwaye mbwana kumutiga boko mutubetereria atorigie ndageko ari kurigia Abayisraeli. Abayisraeli bari gutiga gusasima Nyasaye uri iguru bagenda si Nyasaye chipsa kubinde bakikugisasima nekero bagusasima Nyasaye bayebereri gwetera asaba bani baye oborokerera na bagucha asari baba nebigoti ebikongu puna naintu abantu abamatuko yo mwerio twabeira abantu bebigoti bire ebikongu korende Nyasaye bubwanchani nakuganetiaye na inche nanganetie egeko erere arange kwabere gutwabire bibi byaitu atoirania sobwiri bwaye. Amatuka amango Hosea ari kurera ngomane no chire ochandire ngakingokora Nyasaye matemo achiomorigie mwabire morete nabo igo naintu Nyasaye guturigia asenjiriria ari kuriuria obwanjani bwa Nyasaye mbori koera bono muri omwanchwa Isaya 30 ikumugokie 15 gatatu eronta etete yesome
ekworo kibuno manene Nyasaye kuria Abaisiraeli obaira ni gocha asari Isaya 30 ekibungo gi 15 na 3 no manene ogukwana buna kuria abana ba Isiraeli abaira ni gocha asari ekero bakorira amabi somango 13 15 na 3 o 18 yo kwananga asayo manene ni gaganyete inga anyare kubakorera amaya na asayo ni mukiriri iguru mono oika abe okubarorera amabera ikiagera manene igari Nyasaye bwa bange bwa barunge mbasesenirie abantu bonsi abamuganyete abamumanyete abanju gwechanda kwa Nyasaye no tokorera amaya na ende gentaga nitia subutambe na gotaka korokia mabiba igwichia sabantu bae baburi na ara kwanire to musombo ya Isaya agatebia Abaisiraeli na ina na ara gotebia ye amona inchenga no mwiya obwata mabira amange obwanja ni butari kwera na ina atagete kugusesenia na incha sesenie ntutaya yakorwa sare na ara mangana ayu agutworokereria ekero twatamire kurwa sare enjerende jena machikorengereria gaigase fasi ya Osea ga kare gotebwa airanire mukaya onyurengeri ikembi nikibone gonyarekana ntwase mwanya bantu iga abantu ngoragosa na bali ronasi toye ne nyuma ya rengi turakwanira sinidiga igoro ye nyuma abantu abange ngoji bali bagosa na mulisia ogungu nande ndego jigiaba abagaga abange orobumba ngoro ku makembi talibo akini abakungu bakuru kwa makembi musubaje yagarago nyotokaso obonyaka gozobaro buna gomehe no gando jikumui tokonyara kwanda kumui emine tinga abantu abange ndubwatige ndogekoro kuna kwabira no bolemereria omuntu yo isoka molemereria na bagwika koreki au njukarore na kimusajo yonde musajo ndete yonda mugwekani egiagaronde mbere ibiegera na bwate mechando Morisia karibu asensemo ya baganda sensemo ya Tuesday teriko bako ngwiki kwa boria na maina bagaka banga so kubwensi yetole no nyina abangi mbali balemerera nitia singenjo yechinywobo igo ayatariare no nyago kwanira Osea na inda bagaka mbali balemerete buno Osea na bangi nambali balemerete bagaka buno Osea igo rinde olemereri obwo na bwo butoga ndete kwigira ngaki ogote mukonga buno kuna bakwa bwo mungino pero kendo ro otari okunywa usoro umutomani usomonyaka still na inde nga gotoiro libagari nende buna aba osaba Kristo tonyaka batakolemereza mwana bunayo erinde Nyasaye biko munyene ro gonchoro mu igo ngenda sinambe ko bwati na inde makongu na ara yeyo ayuna kwaboria tocha somo somba ayubu igendo kiali ngasa ayubu yeyemo efungo bya yesaba akiri kala osoma sita ku ruguro yego kwana ngaki ayubu balenga soko sasima na bana bae bono ke bago sasima igendo kiango setengeli ngati toko musasima Nyasaye kumbe na Saitani agocha no lito tali ko musabanya lito tali ko sabanya Nyasaye Saitani tali na hata nintu lito chande ke ko musabanya Nyasaye Saitani na wale na intu so iga ya ko kwana nga ke bago musabanya Nyasaye Saitani era ga ito rinya sako mubori ngaki Saitani na nga yukuru nganje no ngonya gonjoka naga nga gosoba no musombo na ajibu kwalo disi Nyasaye agetogeria Ayubu lakini Ayubu eno gosabale takoreti tamanyeti nga Nyasaye ngokwana bakari na Saitani so aiga no yale goteba nga gwetera sama kongu asogo sasima so Ayubu ngo sasima Nyasaye at the same time agaswasa gotema Saitani akaswa ko matemi kia Nyasaye atete ngaki na Ayubu musombone kwa rali mateme ndo kune ngoro ya amen na maina Ayubu asogo sasima kolia agatinna bokongo musemeti Nyasaye amen ani watu wasome wiki ringa ki agokwana nga nimwe rali Nyasaye na maisane amen no mubiro yone onyora mahuti nimwe rali bono agatwara gosemeria gwetaniti amakweli iga ya gokwana nga bono ogosasima kugwitu ogosasima no gwaki
Ni mate ndito ko gende kanisa. Kero tuenda kusasima. Kero kinda soko kuarole kaninga kine ntuntu sibete buya. Tugete tai buya. Kero kire kusinyale bando lenga na nchina chile kanisa. Osikero ke no muboli kwebise kanisa ibi. Lakini uko sasima kire kwachira se kanisa kwa watisuru chiko gende kanisa. Uko bwate otemwa, osama temwa kero tura Kristo. Igo amatemwa ali agototeka tura Kristo. Na araya achirita yubu nga ekera gusasima Nyasaye omonjo muri ya kingo kinanya gotebana na ki amatemwa gogokera ari matemu mageni amatemwa yu na arengo okurukare ande toko yaremereri murisia endo ngiyo tora akore wetani okoremereria ekero okoremereria bokore to bubuibu ne bukwe goteba murisia ayengi kwari ngukwana sensemo ya tichi gatatu aseri nganeri totaragendo Nyasaye awe yakira Abraham Ayubu igikuba Bibiliya yego bekanga Nyasaye abwate meeting na abana baye Ayubu tarengo na Saitani agacha ekorekana abatenene libo butongi bwaye nera akauro ko Nyasaye kumubuli kayokurunga konya koya oyuga nagenda sugusu iria nyibusungu muja kumubuli agwa sense okurwa kwaro lo musombo na Ayubu nganu mwigenwa igo yo chaka muibetiringana ningo Nyasaye kwaro lo musombo ngakiende Nyasaye ngu yakirara abantu bae gekege kuba Saitani mugoja kubatema pona ase nambe ya Jumatano igo tukwanira iga koba moyo gwitira soko semeria omusombo Nyasaye Paulo yagoteba nga tuarenge ase soma sikegusi ase abakorinto ya kabere ya mekumgukieki agatana gatatu yego kwana nga barabo barengense yogotem kwarengo konene kwa etane tichinguru chiabo no koremereri kwabo paka bagaikira ase birengere batenga gakibuge mabona amboyo pakarora bana chirwe kina kia makweli kolinda mangana na inda agaita ekero baru guturi kubarora nga abanga buna abantu babuka kurwa sa makweli bagateba ekene kiganya sauti yansomeke usi somango abayari kukwana nga na kibaminto nigo twanchete momanye amangana emechandilia yatonyorete Asia chigurube chiria nigo chia etane tichinguru cheito gweka tukerusi moyo koba moyo intu abanyene nigo twarengene kina kia makweli ase mioyo yaitu elinde titwasemeria intu abanyene kurende tosemeria Nyasaye oyo kobokia abakuri abanjua asate banga barenge nemechande menene kero baringa sinse ya ese mechando ki yaringi asegetabu yekuruko gokora 19 yokoro musombo Nyasaye Paulo ogenda ase Asia oikase kanse kuku yaba Efeso obuli abantu ngaine mwa batiso yomoika ngaya yantu amayita mangana yinto yamayita buli antu batiso kimwa batiso ya Yohana abantu baliekera ababatisa ababekera amaboko bagakwana bagaichuru n'umuyiga bagakwana Paulo akamanya kwae guchinguru chinene gakurandia sensemeria Asia ngano anyene yandika chibyaro gukuno mubiro ayo gusigetamba akende yonse kubikirwa umuntu yonjuka umuntu yaba moyo abantu nane abakure bakabuka pono Paulo aganza kurandigura ya Yesu Kristo umutungi iguru nense nane Nyasaye uri moyo abantu baringe se Efeso nense meria Asia igo begene tinge Nyasaye nene egosasimwa ari kurukudayana nene Nyasaye bakire ekero banyora nga Yesu orariwe omonto narengo oriko korosi kibesa gwetera sukubacha Nyasaye iki akamanya wocha agatebia abantu nga bono tweguru omonto nara ochiru kwenye kukwana mangana ngenyasinga naende Nyasaye ende nekari ngao gwetani ya Diana taigo sarie biasara bitu naende gutunoye na sense ya Efeso Nyasaye ya Diana nere gusasibu nere
nere osasi mnaende bagokora boige biasara bitu biasara kiresie ngima abantu bari bakaba n'umuriro umurito baganza kurwana isigi babwata abantu bakabwata abarenga batunyani ba Paulo barenga bakabwata abantu bataitu ko baita pi asa ibo gukumia Paulo kararigiriria n'abandi bakaronga bakure asa gakorega kone oyo renge Clark kie oburae bwense ogocho ko baboringie ke mobwate pakamatebu na nyasai chiabo chiaro gochigotiko gosasimwa naende buna okobaja kwabo kwalgo chigoso asoboko akabatebya aya abantu bonsi mbamaete ngada yana nero gosasimwa mo basa gokora kende mo gokora kende igo intu mwarete robokongo yasaga itumia omonto oyo omorori orengo gwoko manene ori gote kogera abasoma bonya banyasaye bakubonsi pi ugakenda ono musombo nyasaye Paulo gotatebi nga tugaeta asoboko ngubwari ngo bonene lakini omonene nyasaye agaturwanirira ono ogaiga egento keringa ki abantu bo monene ngoita barase michandire menene n'imichandire yemenene kero baetire oyura abarwanire bwieka banyara ko baba bwi no monene nyasaye neruga netinga ase michando gutura ababeremereria bunera arengo mubwi oito tase michande menene na intuto baba bwi amanere ase michande yemenene amen asense mo ya Thursday bitukori aramisi turigare gukwanera nga liberera linene kigima aigarinde na maene nga liberera kali achire nari ritwa konya tokonya wasaba momorero manyanga ibera ndikoba onye morero tokoreti toyo wikomorero obo liberera limanya kwa ndiki limanya kwa polisi gareiga na garorine abana garo bose barwari gare yane bakaretiru emete kuyibabekwa amanya gukumekwa liberera liribono lyamanya kumuita kigime ndwari yakaraki liberera nalieri kamera so mwana ngotakarenge gotama okura lakini asinge njo takitawene iko kumumeka kabisa imbeo teso kandi pakumwana lyo kale ndokie ogira mura kabisa umabere wensi elinde ubobeboli bwako ndokie bwasoka so na kike ngaki liberera bono liri nana mono igaya manya gokwana se kitabu keria Isaya 43 ngaki ngati moiroka ngana moita sa macha mange takobaira na moita so morero timokuye lakini rende sometimes indiro ora tegera ngabona dinga muna twaso mai ga okende para bota ga dinga nya sa ta tebe ngagali te kuntu mani ngeta para ninga nebe te kutu ando yo lego malika okwana ngaki tomo tema omanya sao lakini nero gwiko okwana naki okwana ulinganisha muna bona abana ba Israeli mba fugete nyanja bagaite nyanja nero gwiko baiteti nadi bali mireti so nakike ko tena ki bona ase mangana buna ya go tojira mokongu agia liberera nene mono nero gwika okwana ngaki na tueta sayu na bago to koja ta go to tiga yara okwana nga ntoko ego gotemu wetani tyo kwigenda weitu Kristo na atigetua mane muno morisia kwana mpaka umusundu kabasense weko munyene akirwanira pako mwali lakini ntwe nyasha kwana na wate limit asa matemo itu ekera ayu eigete chinga kichiaye nyasha gotemula bukware tasa ayu akareniri kubyonsi biko nyabyasirire na into ko semeli nkoronga ekera matemo ago tojira tokunya bwa iko tokunya gukinga girachwali tokunya kubwa matemo ayu ego toko betabu ya sibiyu ama ona abantu mbaroro babige tuyo rono umuriro lakini ndororanga barweta aso umuriro iwetera aso mutoria omutore bwe ko manyana ro barusti umuriro igonga ekero mondara aso umuriro imbe bado usase liberera linene batendiro murisio konyora kero osubwatero ne stress umubero ogoche mukari berera lyako bwata linene osembe chando gete igoke manyana nganyasa nande ocho baranga okosuka koreki wasaso kile kosebi mbiri kwaroje byeli amatemwa ngabuna yuna ara yabono kwereza nara ingo gotenguna ditwa tebe ngo wikamira lyo mwana
umwana yatamanye tinga nko mukonyo igakora nko muituri igono niteka matemo ako cha story tutamanye tinga na matemo to weta tugotokora nga nyasao tutigire o tuasoira seme chano mwanya bantu gutukura bari bono tuatwara kusemerio kwao tuatwara kwigeno kwao twagenda sanga kuri yose bosemia seme ngao lakini ke tumanye tinga nyasao itomo yale na inda na matemo to wetera una ba Kristo igotugotwara kusemerio bakomwisho amen nayo matemo aina ara ya gotusibia elinde twaya bua na inde twatwara gusegeta abangi ikegera una bono muri sisi como teniagwe omuntu como bwati era mushiriko yenga kiarakore bakuboni nganyo muri sio injibono kinko muri si lakini ebisambe binge lakini nje ndio chikyanga ebikengia kere leseni bekali kukwana na kibintu mbira ore mifano geteiga use bintu gete bya kore kandi bikogera otwale shinguru asisa bali abantu bono buna aba bakurukunga Shadrach Meshach na Abednego mbetigete michando buneyo bakatumurire mera Kenya sai bada gakoraki akabakonya kuruoro abana ba Israeli onyora bakalibie bataro chenjera kurumaya bona twasome leseni nyasaye ngo jiarome kinjera obama amacha sasa ndibaroje ngabaikiro moelio nayo mwanju muligirire kargo ikiro moelio yesongoro sialenjira tiago kwa moyo gwachaka kuliginjira mahati waterere ngoli bakomo tusuke bose bakomo bosirioka mulisa karibu nare gukwana iganga aba Israeli bagura semechando yasata etikubago semeri timoiruka na moita sa macha mange takubai egeka ene rumbuturia na moita so muriro tukubasamba bona na moita se chindo chenji kubaira aya na bwako gosemeria aba barabwekera ko bago gosemeria mangana ayo gosemena arari aba murabari batatu basomete nekero bako genda se bago teunga omuriro onyemo gusasimisa na mweyi nkobeka turu muriro maragatana kabeto yukin maragatana kabere butubaruteime eline moye Daniel isato kokurigirike mukia ye 15 kabire kogenderera gatenga na bari bakamatenga umuruoti toganete tokoengaki otengaki ne bango tuturu asumuriru omana noito naturwana ataturwanirira tugogosasima moroche karo barute tumingi kiabete yesa agaika kuruguru agasoa sigati abo akabaturia amen pono tiga turigiririo ryo yesere nyasaye na igete kurugura akamuturia nyasaye ila tena na ki asinge njalenge kwa accomplish mission lakini ako njege ndona jaba buku motoria ngaki agakwa nanda akabuka emine tina na ki amatemu aya igato gwetera na tukuwa tugutora abachore haleluya bono na baboria okobori na boria ndege to igengaki yesu gakorongo mane no manone na kigwantire na mutoreti ari gotori yesu twari gote guturika iga omururu yesu nuyo iguru mono gwetania na abantu bari batenga konyo gutori abande ere tori ngutorore naye gwakabukiria abande kurwasa makwiri tigango torore naye gateba ingi yesu ari gwetoria tari gututuria omuriro ayo numanene mono gwetania no ri gitabu kiri Isaya gateba nga nekere nera akurire akure narukwa makwaye narora abana baya abangire ni baraye go matuka mange igabanchwa gutukunya kugirira nganeri omuriro ito ekero chiro maneta agwitani tagututigwitani uso kwigena gwitukure haba Korinto yeritangani 10 kemugukiye 15 yo tenga tana gututiga totemu gwitania matemu ataikere ese ekere ogicinguru cheito soma ngororo na ende gakonya gusoma gutotegerete nabariete iranga okobo gwensi gorunense na irwe gakigenda murandie kona onda monaino goika omaerio bwenzi igaya itukagucha na ara monaino soma ngese kevungekyo kumesha nibere kemugo 13 10 abakoni jeritangani 13 yokwana nga sayo yogweka nga nateneine alinde tagwa ogotemo tikwa abanyorete inwe otatiga okolo kwebengenjo ya mwanya bantu nyasaye no mwegenwa tako batiga motemwe wetani bona chinguru cheino
chingana kurende amo no temwa na kore gisieri mogo sokera elinde munyare okoremerera igo ntugo twatemirwe ta gutiga totemu gwitanie kerengo giitu na kero omonto bune kerengo kieke ng'ana abo gotemu kogocha na ndigo gwachire gutaraetania oigore njera sogosokera Gol mulisi ngana otenga none kera tu akwiriwe banchu baito igo tu wente koremerera paka makwiri abantu baito bakure bali twanje Awere igonjere ndete iyonje ndo. ondete yokwereiru mono gwitania sao ria manyene entwe nabareri bo manene obuge mutubwate no bwaye abanda abatokuruka abaito na abaye igo yogokweru nyasaye na endo korera kwa nyasaye te ya makwiri aya yokorara amakwiri na kare ayogo chande ko konene aje yogosiro obuge mabwakara na kare na kieko beraria barika okwana ngaga kuburwa nasingi jo kuburo kwaye ainyorera abangi igo tokore samari kinga kikitu chieriro mwanjo murigerere lakini tokore samari gaiga endera gutubwatia abo asensemo ya YouTube Ndizi TV News na sensemo ya Facebook ogolikanga Ndizi TV Digital otanyora kigima obwatie Y'Elesson yude yandrete kunyango chacha tokorange samari nale gukwana njengeli naki na maene ya sawo ito buna twaigire Y'Elesson yenga libera linene mono usirire goro mono ni chimbu chinto chigonjoro na bonga gwetera asiri biriri anya kwabwate mbwa etamubone tinya sai libiriri oli koro simu yawo one kwanete liomana nigo gwebikira samo kanya sai ekere liomana ligucha kawe kanyire kwenyora ngakinya dimuli wane libe igati nkonyara kwatwara wasaba kwali mereso bosibanya sai ngirinde kokubwali kwa kanyire waitani liomana liria embu yawo yekonya gukanyika yanya korosigwa yabona baka abantu baburi ngakinya lebe konyora umutindiga ngakibona abaiga igine ronda tebe ngaki amaene libirira linene mono ligotorosia ilindi embu yitu yagwenera bona twasoma mbutiri ko guruduka embu nonya sako yerosia Orizo kolegende ke otosaberani abanchwa omanene yagwetia abantu baye asomorero bw'emechando egera asirie arusia ria mabe abeka yaramaya abasomba banyasaye bibigori byonsi ayubu aiteta samatemu amangi agakina sembwa Abrahamu twara aiteta samatemu kina sembwa baba Shadraka Meshaki na Abednego bagakina omonto buna Paulo rogo itaba abantu aiteta semechande mena geka ngatugaika pako gosemeri gukabura kutukamanyanga no manene gwika twagaramira abantu bakorukubuna Yohana yo moroki Yesu Kristo akobikwa somorero elinde nyasao motoria nero kworoki nubo bibogocha igimechando emenene igero sogotokonya toikere asugotoreka chimbu chieto chirosigwe ndageko egocha kubunga banga ibaruri abaitira semechando emenene nogosaba koitunga nyasato konye twensi tolemereria matemwa egeko romana no torose irie njera yogoika iguru gwetera se Kristo Yesu maturi amen tusabe murigereria tobaisa komocha kotegerere Y'Elesson yetu kira gitukuria Jumamosi na karibisha abamino tunyato kwegere Y'Elesson igaro kwanero kuchandiko konene kaime ya Yesu Kristo atwarenge na abaminto gaigo morisia Sedekio Nchonga Peter Ogutu anja maritane nguru kumolke mtu mbake sabatende na saba monaino tusabe Nyasaye tata twakwiranira ng'ombe ya monasiri bagari ya gwatwaire twasangire na abaminto ringaniri ase tutaikirani urikeranie urinde ukwigana gwaitu no kugusaba gwaitu gwetera asirite ria Kristo Yesu matoria amen ya